desde el otro lado del agua se desplazan, huyen de bala, bomba, metralla, destrucción, agresión, despojo, cargando a cuestas hijos, abuelos, miedo. De este lado del agua, descontento, indignación, vergüenza, inseguridad, insolidaridad, indiferencia. El agua no es de nadie, pero de nosotros menos. Y a los otros les espera la deriva o el fondo a donde yacen sus cuerpos. Las aguas son de marinos literarios, de intrépidos cobardes, de náufragos inventados en los confines del alma. Boga la misma mentira encaramada en mercaderes de esperanzas, soñadores de nada. El agua nos aísla, nos une, nos separa en la ilusión del viaje, en el dolor del éxodo. Que otros dioses crueles, que ondinas y nereidas, que engañosas sirenas, medusas y tritones, que espíritus del agua y la tormenta me regalen en dicha sumergida otra Atlántida y otro desencuentro. Porque de joven soñé con el mar de los sargazos, hoy me esperan al borde del Estigio, en el pozo sin fondo del Averno, Aqueronte en un final certero y Caronte el último barquero. Guardianes de valles y montañas, de ríos y de llanos, custodios de grutas y cavernas, nidos de luz y sombra, vigilantes al final del túnel entre el pasado olvidado y el futuro imprevisible, inspiración de la aprensión y el respeto, evocación de la violencia que acechan cataclismos. Desolación, inconmensurable tristeza, desengaño, multiplica la vergüenza, rostros, cuerpos apiñados, informes, anónimos, desesperada espera, nave sin rumbo, rumbo sin puerto. Puerto sin nombre, lejanía sin retorno.
llegar a las costas del olvido, del oráculo inefable, cada sílaba, frase, imágenes fundidas en metáforas, y al fin solos, errabundos, fugitivos, dar forma al espacio, delimitar el perímetro horizonte, las alas agitadas en abrazos, las piernas enredadas sobre la infinita geografía de sábana, tierra, lecho, tumba, reposar en la palabra, escribir en el agua para los náufragos, escribir en el aire como Pedro Rojas para vitorear los compañeros, escribir en la arena como el rabino para borrar después ante el apóstol, escribir para todos, ser voz y mensaje, cargar cuesta arriba la propia piedra del silencio. Fue barco al garete, como un lecho de muerte húmeda y fría, como el siniestro sibilar del viento, como la redención última del fuego. Las Atlántidas es el nombre de referencia de las culturas evaporadas, sumergidas, perdidas. Fantasía, metáfora o realidad, el continente sobrevive en el imaginario colectivo como advertencia a la arrogancia del saber, al excesivo desarrollo de las artes, a la omnipresencia del poder, la cuna de la civilización que sucumbe a su propia gloria. Pero cuando la tierra tenía otra geografía y las aguas colmaban otros océanos, otras culturas guardaron los mitos de esos gigantes y se llamaron sus herederos.